Ég sé stöðuna betur ef ég halla mig aðeins upp. Já, ég sé bara. Og ég þetta tæma dótið til. Bara tilbúinir í þetta? Já. Var hann síðan síðast? Voru ekki síðast báðir? Ég var seinast. Þú síðast? Ég er ekki senast. Þetta er bara change sko. Já. Þessi mjútar mig, það ekki, og þessi mjútar hann. Já. Flott. Vonum það. Annars er þetta að rekja snúrurnar í hvar það er í samband. Já, við vorum að tjekka þessu. Þetta ætti að stemma. Yes. Já, það virkaði. Alright. Ástæðan okkur þetta svona úr fókus er að við erum að screen captura bara þetta með sömu myndavélum og svo bara stækka það upp. Já. Við líka erum alveg með mjög gott útsýni á leiknum. Þetta sést alveg. Já, klálega. Við getum minnkað þá er þetta aðeins skarpara. En hérna þið eru live, þið viljið. Þannig að þið bara setja okkur headsetin, bjóðið fólk velkomið. Það er örugglega enginn að horfa, en ég myndi hafa bara YouTube útsendinguna í hérna símanum. Já, sjá bara. Þá getið þið séð að fólk er að kommenta og þið getið bara kallað eftir kommentum og bara búið til stemningu. Vera svolítið óþekkir og reyna að hafa gaman. Af því að þetta er bara ykkar fólk, skiljið. Þetta er ekki eins og sé allur heiminn. Þetta er kannski 20 manneskjur sem er einhvers staðar að hafa gaman á borðtenni, sko. Já. Hvað er 7 watching? Ég skil. Shit. Við erum frægir. En segi það. Já. Segi bara, vá, það eru 7 komnir, ég er ógeðslega peppaðir, bara gaman. Reynum að njóta þess að horfa á Íslandsmót. Bara töff. Ok, við erum 4 watching núna og ég er einn þeirra. Já, ég er neitt þeirra og kolla kvöldi, sko. Þetta er algjört chill. Já. En bara bladriði og biðið fólk að setja komment og bara vera með í að hafa gaman að borðtennis. Já. Og bara æði ykkur, það er ekki hægt að klikka í þessu. Nei, í fyrra þá var ég bara að segja basically bara tala um borðið svona tíman og fólk bara að elska mig og sagt að spila hvað ég gera. En það er bara nákvæmlega málið. Það er bara þannig og þið finnir síðan bara ykkar stíl eftir því sem ég gerir þetta oftar. Já. En þetta er bara aðalega bara að vera slagur og bara njóta þess. Já. Bara elska sportið. Yes, sir. Ekkert annað. Bara game on. Þið kunnið að hækka. Já. Ég er alltaf live. Þið heyrið þetta. Það er búið að heyrast allt sem við sögum í útsendingunum núna. Setjið þetta á okkur. Let's get cracking. Get it, bro. Já, heyrðu, góðan daginn. Ég heiti Alexander. Ég heiti Heiðar. Og við verum lýsendur ykkar hérna í dag. Hér á velli nr. 1 verður leikur Þorbergs og Kristján á móti Birgir og Gest. Þeir spila upp í 3 lótur og allar lóturnar eru upp í 11. Já, og ef það er 10-10 þá verður maður að vinna með 2 stiga mun og það er einungis 1 auki á mann. Þetta skýrir sig líka smá sjálft þegar leikurinn byrjar. Já, nú sér maður hérna Þorberg og Kristján komnir inn á völlinn. Og Gest. Þetta fer rétt að byrja.
Nú fer leikurinn bara að hefjast. Leikmenn eru komnir við borðið og þeir bara að byrja. Kristján og Þorbergur eru einstaklega góðir saman og þetta er í fyrst skipt sem komast í undanúrslit á Íslandsmóti fullorðna. Í fyrra rétt töpu á móti parinu sem komst líka í úrslit á móti Magga Hjarta og Darviks. Já, ef mér skjátlast ekki, er þetta fyrsta skipti hjá Birgi og Gest að spila saman í Íslandsmótinu. Ég held það sko. Ætti það hafa ykkur áhrif á spilastílinn þeirra? Já, ég náttúrulega býst við því, kannski ekkert endilega vanast að spila saman, en ég persónulega spilaði á móti þeim í gær Já. og þeir virtust vera bara svaka góðir saman. En hver veit, kannski það er bara smá tíma að venja þessu. Þorbergur og Kristján í gær áttu einstaklega erfiða 2 leiki. Unnu Pétur Gunnarsson og Eika sem er talið verið með sterkustu pörunum í tílaleik. Og nú byrjar þetta. Það hefur verið net eða? Tobbi Mjöki sem fer aðeins svo langt. Þannig að Birgir sækja hana bara. Það er kannski aðal strategían í tílaleik að gera eiginlega bara aðal stuttar uppgjafir svo hinn geti ekki sótt strax og sett hinn leikmanninn í bara vandræði. Já, það er mjög mikilvægt tílaleik að koma honum bara rólega á borðið. Tílaleikunum snýst bara aðal að setja hann bara oftar á borðið. Já, og láta andstæðinginn flækjast í hvern annan. Klárlega. Heyrðu heppni stigana hjá Birgi og Gest. Gott að koma þeim út bara í byrjun á leiknum. Það er verðt að segja að staðan er núna 5-1 fyrir Birgi og Gest. Það sem sýnt ykkur er ekki verið að fletta stigunum þar. En nú er 5-1 fyrir Birgi og Gest. Kristján með frábær þögg. Já, geðið flott fórendur hans. Þorbergur sett hann upp mjög vel. Maður sér þetta svakalega oft í tílaleik, það sé bara mjög mikið stutt spil. Þar sem ef einhver er fyrstur að sækja þá er líklegt að hinn geti bara sótt strax á móti og þá sett hinn í vandræði. Já, það er rétt þegar 90% stiga í tílaleik eru bara 3 til 5 boltar. Já, og þangað til hann kemur hár og þá getur einn bara klára stíð. Já. Netið ekki upp. Gestur með mjög gott chop að kanna. Ég er ekki búið því að taka þetta með fórum. Það sér þetta ekki eitthvað mjög oft. Nei, þetta er sjálfgæft högg, þetta er ótrúlega flott högg samt. Já. Klúður og uppgjöf. Þetta er sjálft séð. Já. Kannski taugarnar, ekki alveg. Já. En hver veit. Sjá, hvað gerir Birgir? Þetta virðist falla í hendurnar á Birgi og Gest. Ekkert eitthvað mikið sem Þorbergur og Kristján geta gert til að stöða á.
Þessi þeir svolítið mikið að klúðra sjálfur. Birgir og Gestur eru svolítið með bara sömu strategíuna að gera bara stuttar uppgjæði með engum snúning í fórnöndina og leyfa þeim að pota hátt. Já. Góð uppgjöf á Kristjáni. Flott uppgjör hjá honum. Ætlaði þeir ná að komast tilbaka? Minna hver veit. Jæja, nú vantar bara 1 stig fyrir Birgir og Gestur að klára lótuna. Komnir 1-0 yfir. Flott opnum hjá Kristjáni. Frábært stig hjá honum. Kannski kom þeir ekki í aðeins og seint. Já, nægur tími eftir þessum leik. Já, klárlega. Já, fljótlátt þessi. 1-0 fyrir Birgi og Gest hérna í lótu 1. Kristján og Þorbergur kannski vera aðeins of lengi í gír. Það er alltaf svona fyrsta lótan í fyrsta leik er alltaf bara svona, maður aðeins að fatta hver í gangi. En þeir hafa bara allan leikinn eftir. Já. Þeir eru mjög góðir saman. Þeir eru bara að spila vel en það er bara að komast í gang. Já, þeir voru miklu betur hérna í lok leiksins. Þannig að nú getum við séð hvernig þeir eru hérna í næstu lóti. Já. Það búist við að það sé kannski breyting í taktík núna. Kannski að Þorbergur og Kristján fara að sækja eins meira, sé ekki svona passífir. Svo Þorbergur líka. Já. Koma haugunum aðeins inn. Nú fer önnur lóta bara að hefjast. Sjáum hvort Kristján og Þorbergur geta komist tilbaka. Hvað finnst þér? Heldur þeir geta? Ég held að þeir hafa þetta. Ég held þeir geta unnið þessa lótu. Þetta verður spennandi leikur. Við slum nú vona það. Sjáum hvað gerist. Frábært stig. Vá. Sérst eru bara strax komnir í betri gír, bara betra mindset og eru bara tilbúnir. Já. Þeir eru að fara all in hana. Þeir eru að engu að tapa. Þetta er mjög algengt sem maður sér. Bara uppgjöf með engum snúningi og það verður að bíða eftir að hinn flippi og fer óttast bara út af. Já. Það er svona að finnast það við þetta. Oft uppgjöfnar með engum snúningi eru bara erfiðast að taka á móti. Já, það eru líka sérstaklega góðar í tvíliðaleik. Það er gott að útskýra af hverju það er erfiðasta. Það er engin snúningur á kúlunni, þá þú setja alla snúningin sjálfur og þá er miklu meira rými fyrir mistök. Já, þú verður að búa til allan snúningin. Þú getur ekki nýtt þér snúning sem var á þegar kúlunni. Það var flott 2-2 hjá þeim. Kristján og Þorbergur komið tilbaka. Já, þessar eru bara í miklu betri gír og eru bara spila betur fyrir hvern annan. Nú er Birgir uppgjá aftur. Hann er búinn að gera bakhandur uppgjá allir leikinn. Það er svona klassíkið hjá Birgi. Þetta er bara, hann gerir voða oft bara sömu uppgjöðarnar sem virka í tvíleik. Algengstu uppgjöðarnar í tvíleik eru bara stuttur uppgjöðar, annarkvort með undsnúning eða engum snúningi. Já, það er gott að halda þetta einfalt svo að liðsfélaginn fá ekki flókin snúning á sig tilbaka. Þarna frábært högg hjá Þorbergi. Þannig komnir 4-2 yfir. Gott að segja að á 6 stiga fresti fá leikmenn pásu til að fara að þurrka sér í handklæðin. Staðan er 3-3, 4-2, 5-1. Það er fyrst handklæðapása. Svo þeirra er 6-6, 8-4, 9-3. Það er önnur handklæðapása og 6 stiga fresti. Sko, það er 5-2 yfir. Toppi, áspunni ekki upp. Samt rétt spila hjá þeim. Já, rétt spilað. Oft samt ekki sniðugt að gera of fast tvíliðaleik. Já, það er þetta rétt. Það getur sett hann rólega á borðið. Bara að setja góðan snúning svo hinn get ekki nelt á móti og þá fer liðsfélaginn gott tækifæri til að klára stíð. Já. Hér sáum við þessi Birgir og Gestur gera upp með smá yfirsnúningi frá Gest. En það sést voða erfitt, þannig að Kristján skar og þá er Birgir með kjör tækifæri að koma sér inn og sækja. Mistök þar.
voru 5-2 yfir, núna komin 6-5 undir. Já, Birgir og Gestur hafa verið svolítið mikið að vinna í stuttarspilinu. Í fyrstu boltanum. Þarna. Góð ákvörðun á Þorberg, en ég langar að sjá hann bara taka klassísku bara bakhanda, bara negluna. Já, það hefur verið flott. Hann gerir það bara mjög oft og virkar. Kannski komið öryggið sitt inn. Það er mjög flott ákvörðun, að skera bara mjög djúpt, svo að Gestur ætti mjög erfitt með að ná þessum bolta. Já. Flott counter á Kristjáni, vá. Þetta er bolti sem maður býst ekki við að hann myndi bara upp á móti, frekar bara setja hann á borðið. Já. Sko, Kristján og Þorberg er komin tilbaka. Komnir aftur yfir, ætlið ná að klára þetta. Sjáum hvað gerist. Hvað ætli Tobbi gera núna, ég veit ekki. Flott uppgjöf hjá honum. Gestur hélt að væri komið yfirsnúningsuppgjöf. Þorbergur náði að fylgja þetta voða vel og gerði undsynningu og þá gat Gestur bara ekki flippað þetta. Og þarna kom þetta, eins og við að tala um, uppgjöf með engum snúningi og þá er engin snúningi sem getur notað og þá fer þetta bara yfir. Þetta er bara erfiðst uppgjöf þetta, er þetta sammála það? Þetta er mjög góð uppgjöf. Bara frá reynslu. Þarna. Þeir kláruðu ekki lótuna. Nú, wow, mér sýndi þetta bara á borðið. Heyrðu, frábært lokastig í þessari lótu. Hvílíkt stig. 11-7 fyrir Þorberg og Kristjáni, 1-1 í lótum. Þetta er svona mest svekkjandi bolta til að klúra sem koma svona háir nálægt netinu, bara klúra enn beint í netinu, maður bara misleið snúningin, eitthvað sem fast maður getur gert. Já, oft verður maður of spenntur fyrir boltan, spenntur að negla og negla bara allt fast, hugsar ekki. Það er mjög klassískt að vera yfir, fá svona bolta og svo bara klúra þegar þetta er búið og svo hugsa maður ekki í stíðinu. Já. Mér finnst svona Kristján og Þorbergur vera komin í þann gíð sem við voru í gær. Í gær voru bara svona í allan dag. Hér við hliðina á velli 2 er 2-0 fyrir Guðbjörgu og Helenu gegn Sól og Aldísi. Býtu, eru Guðbjörg og Helena að tapa? Þeir eru að vinna 2-0. Flott vinn. Nú fer að styttast í að lóta númer 3 byrji. Nú eru Kristján og Þorbergur komin í gír og sjáum hvað Birgir og Gestur hafa til þess að stoppa á. Þegar Kristján og Þorbergur eru komin svona af stað er mjög erfitt að stöða á. Og það er mjög, stundum bara svona, fær maður bara svona, wow, hvað á ég að gera? Þannig að sjáum hvað verður úr þessu. Flott staðsending af Þorberg. Frábært. Í tvílaleik er mjög þægilegt að hafa einn örfendan og einn réttendan. Og það er bara langsterkustu pörin eru með einn réttendan og einn örfendan. Heyrðu. Vá, frábært líf á lúpstig hjá þeim. Stig! Maður sér svona löng stig og sjaldan í tvílaleik þar sem stigin eru bara mun styttri en alltaf langskemmtilegasta þessu stigin. Já. Stutt undir snöngsfá Birgi. Nei, heyrðu, þetta var... Ég las þetta vitlaust. Já, þetta var nóspinn eða yfirsnúningur. Sinns að vera yfirsnúningur fór upp. Þeir eru flottir að feila snúningin frá þeim. Já. Þetta er bara klúður eins og gerist. Já, kannski komið smá stress í þá. Já, maður fyrir oft komin í lótum bara, já, við getum myndið að svo leið að virkar ekki alveg, þá er maður svona smá stressar. Þegar nú eru
Þeir verða nú aðeins að hægja leiknum, taka handklæði á sig, tala eins saman. Reyna að koma sér aftur inn í þetta. Þetta var það sem sér langbest í tvíleik. Setja boltan þar sem liðsfélaginn svo hinn get ekki náð í hann. Mér langar að sjá Kristján og Þorberg fara að sækja meira. Þeir gerðu það múða mikið í loti 2 og náðu þannig að vinna lotina. Já, þeir eru bara valla búin að sækja borðið neitt. Hérna eru þeir bara að setja boltan langt, skera hann, svo að Birgir og Gestur fá að sækja. Flott ekki á Þorberg. Aðalstrategían í tvíleik oftast að fyrstur að sækja, róla hann á borðið, koma aðstæðingunum á stöðu. Heyrðu, flott stig hjá þeim. Ég bara alveg orðlaus. Hér sést að lotan aldrei búin. Ætli Kristján og Tobbi komist tilbaka. Við vonum það, kannski ekki of seint. Vel lesið á Kristjáni. Já. Kannski hefði Birgir átt að halda sig við bakandarökkja hérna bara. Kannski smá augljóst að Birgir gerir yfirsnins uppgjær. Já. Þegar út af því Kristján og Þorbergur eru sama félag og Birgir og þá kunna þær á uppbyrnir ákveðnum veður og hann veit hvað mun gerast. Og það kannski smá forskot. Já, þeir æfa mikið saman. Hér handklæði passa, 12 stig búinn í leiknum. Flott ekki á Kristjáni. Aftur, engin snúningur, eins og múin að sjá langt oftast. Rétt ákvörðun á Kristjáni. Þetta bara aðeins meiri snúning á boltan. Já, sést að Kristján sé svolítið pirraður af að klúðra þessu. Já. Langt mikilvægt að passa upp á taugarnar. Má ekki alveg vera svona pirraður. Heyrðu. Þetta var frábært stig á Gestur Birgi. Tobbi með að kannski mátt færa sig, þá hefði Kristján kannski náð boltanum. Já. En svona gerist. Það liggur fótaburður á Birgi, ná smassinu. Birgir þekktur eru mjög góðan fótaburð. Já. Heyrðu, bara fullkomið högg hjá Þorbergi. Down the line. Þarna þetta, eins og það sem fyrstur að sækja hann, róla hann á borðið, vinnur alltaf stíð, þá kemur hann andstegnum úr stöðu og kominn með tækifæri. Já, staðsetningin mikilvægari en powerið. Krafturinn. Sko, komin 10-7. Hvað voru 10-4, 10-5 myndir? Já. Heyrðu, flott stig hjá þeim. Nú er þeir að spila rétt á þá. Nú er aðeins vakandi, farnir að sækja sig inn. Það var 7-1 á hann, nú er 10-8. Það sem ekki verið, ef maður of passív og leyfir hinum að gera of mikið, þetta maður alltaf brundir. Það bara sá sem fyrstur að sækja, sem bara, í oftast tilvíðum, bara með besta tækifæri á að vinna. Já, þeir verða bara að spila sitt spil og koma sér inn, sækja. Gott að minna það að við erum báðir lýsendurnir búin að æfa mjög lengi í landsliðinu, þannig að við tölum allir báðir út frá reynslu. 10-9. Ætli að ná jafn þetta? Kemur í ljós. Heyrðu, frábærlega gert hjá þeim. 6 stig í röð. Þetta er rosalegt.
Grund og fórund og Guðbjörg bara staðsetta einungis þar. Vá, flott hjá henni, hún að halda fórustinni. Komum sterkt tilbaka. Nefana hittir loksinn á bolta. Ekkert smá flott hjá Helenu. Búin að reyna allan. Nefinu. Búin að reyna allan leik að hitta þetta. Hitta þetta loksins í fyrst skipti. Mikill undirsýningar þarna að þessum bolta frá nefinu. Guðbjörg fann aðeins að missa nefinu fram sér. Fylgir boltinn inn. Nefna loksins kominn með fórhundina sína. Nefina ekki búin að vinna núna 4 stig í röð? Jú. Nefna þorði aldrei að nota fórhundina sína, Guðbjörg nota. Og svo fekk hún loksins öryggi sitt og sjáði núna 4 stig í röð. Nú er hún farin að sækja á móti í staðan fyrir að blokka svona með fórhund. Það er miklu betra. Úff, erfiði boltið hana á hvítu línuna í Hvað gerist þarna? Net í uppgjöf? Já, það var net. Þegar uppgjöfin fer svona í netið og yfir, þá er uppgjöfin endurtekin. En samt, núna er bara verið að ræða hvort það hafi verið net eða ekki. Dómararnir sáu þetta ekki. Guðbjörg sá net, Nefana greinilega ekki. Nefana er smá pirruð, leikurinn Dómararnir ákveða þetta. Flott hjá Guðbjörgu þarna. Nefana kannski smá pirruð núna að við kalla net á uppgjöfina hennar. Já, uppgjöfina á Guðbjörgu. Sagan hvort hann komi og náði stíginu. Og Guðbjörg nær að klára leikina. Núna er 2-1 fyrir Nefinu í lótum. Það var áhugavert að sjá þarna hvað gerðist. Ég persónulega sá ekki net í útsendingunni, en það kannski. Nei, kannski sést ekki jafn vel. Já. Og það er verðt að gera ef stig klárast, það má ekki taka það aftur annað ef það var Nefana pirruð því hún hefði fengið stigið. En dómararnir dæmdu að það hefði verið net og stigið tekið aftur og þá klúður hann sig næstu tveim. Ég held líka að Nefina hefði tapað þessu síðasta stígi vegna þess að hún bara þorði ekki að sækja. Hún var 10-9 undir, mikil pressa. En það er ennþá mikilvægt að halda áfram að gera það sem gaf þér þessi 9 stig til þess að komast og jafna. Leikmenn fara nú að snúa sér á borðið fyrir lotið 3. Flott ekki á Guðbjörgu. Nú býst ég við því að Guðbjörg sé komin með aðeins meiri sjálfstraust. Já, klárlega.
Já, já, frábært stig hana. Fyrir kantinn á nefinu, lengst yfir. Wow, þvílíkt stig. Guðbjörg með yfir hana allan tíman. Það smá óþarlegan bolti í bakgrund og klúrar honum. Þetta var ekkert smá flott stig. En á öðrum nótum, Sól hefur sigrað Helenu 4-0 í hinum undanúrslitaleiknum og komin í úrslit, sem þýðir að sigurvegarinn hérna hjá Nefenu og Guðbjörgu keppir við hana Sól í úrslitum Íslandsmeistaratitilinn. Flott fórum þarna. Það frá Guðbjörgu. Nefana las kannski uppgjörna hans vitlaust þarna. Vá. Þetta var þvílíkt stig. Nefana alltaf lúpum bakinn, breytni fórhund, setur hann yfir. Ég var eiginlega búinn að afskrifa stigið, en svo kemur hún Já, þrátt fyrir heppni Völu frá þessu neti náði Nefana að komast tilbaka og bara, það var frábært stig. Frábært. Mér persónulega finnst að Guðbjörg ætti að fara meira út í fórhundana. Einn eða tveir í bakgrund, svo út í fórhund, ekki vera að festast. Nefnir finnst það mjög gott. Guðbjörg komið tilbaka. Guðbjörg setja alla pressuna á Nefinu. Guðbjörg kominn 7-3 yfir núna. Og kominn góða leiði að jafna leikinn í 2-2. Guðbjörg að nýta Nefanis óreglunni fórhund. Næstu því farin yfir. Gott fórhund hjá Nefinu. Guðbjörg ætlar hann að sækja á móti, nær því ekki. Nefana komast tilbaka. Ég held að hérna verði mjög sniðugt að taka timeout svo að Guðbjörg missi ekki lótuna. Já, Miklu betra að vera jafn heldur en undir með 2 lótum. Já, mjög mikilvægt að klára þessa lóti. Guðbjörg búinn að jafna
hvað voru hún? 8-4 yfir? Já, það ekki. Við fyrir að sjá hvað Guðbjörg gerir í uppgjöfinni. Já, og ég Timeout. sagði þetta, timeout. Réttaði stöðunni. Góð ákvörðun hjá þjálfarinn hennar Skúla. Nú fara leikmenn að snúa sér á borðinu. Ætli Vala ná að stöðva comebackið hjá Nefinu eða tekur Nefinu þessa lotu og er þá komin mjög góða leið að komast í úrslit. Þetta Skulum er láta okkur sjá. mjög mikilvægt að Guðbjörg nái þessa lotu. Vá! Mjög flott frá Guðbjörg þarna.
Það er rosa.